Grammatica Latina. Casus linguae Latinae. Petrus, Petre, Petro. Aspice hanc sententiam. Petrus numum Paulo dat. Eam si Anglice vertimus, dicimus, Peter gives Paul a coin. Mutato autem verborum ordine, Paulo numum Petrus dat. Putasne sensum quoque eius mutatum iri, ut Anglice fieret. Responsum est, non mutaretur. Sed qui hoc fit? Latinae sententiae sensus non ordine, ut Anglicus sermo, sed terminationibus verborum nititur, perque eas nobis clarum fit ubi verbi subjectum, ubi objectum sit. Terminatio parsilla est vocabuli quae mutatur, pro ut vocabulum novum in sententia munus sibi assumit. Huic thema opponitur, quod non mutatur. Exempli gratia, in nomine Petrus, Petr thema, us autem terminatio est. Si ergo volumus ut Paulus det, non Petrus, horum nominum terminationes mutandae sunt. Petrus dat. Petrus numum Paulo dat. Paulo Petrus dat numum. Petrus numum dat Paulo. Paulo numum dat Petrus. Paulus dat. Paulus numum Petro dat. Petro Paulus dat numum. Paulus numum dat Petro. Petro numum dat Paulus. Ut liquet, in hoc exemplo us subjectum, o vero indirectum objectum ostendit. His dictis fortasse aliquis interrogabit. Minimi ergo momenti est verborum ordo in sermone latino? Huic quoque quaestioni non obiciendum est. Parum per nos iterum in Anglicis exemplis retineamus, deque verborum vi augenda seu empasi loquamur. Quoni Anglorum lingua raro verborum ordinis mutationem fieri patitur, ut non ipse quoque sensus mutetur, quomodo tu vehementius significares Petrum dare, non Paulum? Ut puto, voce augenda. Peter gives Paul a coin. Vel additis verbis. It is Peter who gives Paul a coin. Hoc in lingua Latina vocum ordinis munus est. De Latinis ergo sententis sic cogita. Verba quae maioris momenti audiri volumus in principio enuntiantur vel in fine, quae autem minoris facimus ea medium locum obtinent. Haec causa est cur verba temporalia postrema saepissime dicantur, qui pequorum sensus sententiam quasi fulciat. Nunc vero ad caput huius pelliculae redeamus, nimirum casus latinos. In exemplo quod praebui duobus modis vocabula Petrus et Paulus mutari posse vidimus. Haec quide mutationes, quas verba patiuntur, casus nunc cupantur, nec aliam ob causam nisi quod videntur terminationes cadere, ut novae assumantur. Sex autem sunt sermonis Romani casus, nominativus, vocativus, genitivus, ablativus, dativus, accusativus. Qui singuli terminationes suas habent, quibus sciamus quo grammatico officio verbum in sententia fungatur. Nec parum proderit scire non qualia vis verba casus habere, sed nomina, pronomina, adjectiva, numerosque. Ad verbia quide indeclinabilia sunt, unde nec casus accipiunt. Nec verba temporalia, quae licet inflectantur, non secundum casus declinantur. Accuratius proximis in pelliculis singulos tractabo numerosa exemplorum copia, sed in praesentia unum quid de singulis casibus discamus. Nominativus subjectum verbi demonstrat, ideoque quaestionis respondet, quis facit? Petrus numum Paulo dat. Quis dat? Petrus. Vocativo autem ultimur quendam hominem vocantes. Petre, huc veni? Nunc scis quo in casu sit vocabulum Dominus in deprecatione, Domine, miserere mei. Genitivus casus multis modis adhiberi potest.
Frequentissime autem dixere indicare cuius aliquid sit, ideoque respondere quaestioni, cuius hoc est? Cuius nummus est? Petri. Ablativus ut genitivus non uno modo usurpatur, sed varie. Itaque unum eius usum ideamus, nummus in saculo est. Ablativus ergo per praepositionem in ostendit ubi aliquid sit. Dativus casus est dandi. Petrus numum Paulo dat. Cui Petrus dat? Paulo. Si tibi unquam contigit ut deprecationem illam audires, scilicet non nobis Domine, sed nomini tuo da gloriam, nunc scis in quo casus int vocabula nobis et nomini tuo. Tandem accusativus directum objectum, ut horum temporum grammatici id nuncupant, indicat. Quid Petrus Paulo dat? Nummum. Saepe quidem describitur objectum directum, ut illut super quod verbi actio exercetur. Pensum. Quod casus in lingua latina sunt? In lingua latina sex casus sunt: nominativus, vocativus, genitivus, ablativus, dativus, accusativus. Commodo latine significamus ubi aliquid sit? Per praepositionem in cum ablativo casu. Qui casus subjectum verbi demonstrat? Nominativus. Quo casus cimus quo incidat actio verbi? Accusativo. Quem casum usurpamus cum aliquem vocare volumus? Vocativum. In sententia nummus Petri est. Qui casus est vocabuli Petri? Genitivus est.